Ассаламу алейкум. Добрый день, уважаемые подписчики, дорогие друзья. Де дика хуьлда шу массеран. 24 августа. Покажу вам город. Делера маршалла хуьлда, Делера маршалла хуьлда. Ва алайкум ассалам. Ва алайкум ассалам. Дела реза хуьлда шуна массарна. Могушалла дика ю, Дала мукъ лахь, хӀинца дика ю, хӀинца гӀоле ю. Бакъалла. Дела, и шуьга цхьа хӀума хоттур дара ас, шайна хетарг алахьара аша, комментарийшкахь язъяхьара аша. Эцу Инстаграм чохь кхуьйчунна, иштта, чу а кхуьссу ас видеош, связи волу со, прямой эфире волу. Ну, цигахь цхьа ни о чём хилча, ни о чём хилча, ну, дийца дохку, YouTube более серьёзная площадка. Кхузахь цхьа просто так кхин хӀара аьлла, цхьа дийца хӀума ца хилча, просто так эфире вуьйлуш, иштта къамелаш дан цхьа нийса а ца хета суна. Шайна хетарг алийша, иштта мегар дуй, даций. Если я буду выходить в эфир, просто общаться, не говорить почти ни о чём, это нормально, нет? Суна YouTube более чӀогӀа серьёзная площадка хета, кхузахь цхьа конкретно видео хила езар аьлла. И видеош яха, снимать я пока кхин хан ца хуьлу. Иштта хьал ду. Я в этом, в городе Грозный, конечно. Вот у нас этот сквер ю-кх, шахматный сквер олура кхунах. Вон Гранд Парк через дорогу. Кхузахь ву-кх. Через дорогу Гранд Парк. Поступай как хочешь, тебя видеть и слышать приятно. Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда. Так. Динарг. Добрый 095. Дела реза хуьлда шуна. Да, да, сий дойла шу. Дела реза хуьлда. Цхьа мара меттигаш гайта ас шуна. Лина Майрбекова, Дела реза хуьлда. Кхаца кинотеатр ю. Эццига экран тоьхча. Фонтан ю. Стройкаш яьлча санна дӀайоьлхуш. Выходи каждый день в эфир. Так. Ва алайкум ассалам. Литвахь вовшаш стаг вац суна. Латвехь ву суна вовшаш нах. Латвехь. Латвехь вай Ӏаьрби бохуш цхьа дика накъост ву-кх, Дала дукха вахавойла. Хийла нахана гӀо дина цо. Так. Зелимхан Хайдаров. А хӀун хилла, Литвахь хӀун хилла? Иштта хӀумаш ду-кх. Дала аьтто бойла шу, Дала аьтто бойла. С инфекцией волахь, хӀун ду хьан? Кхочур ву цига а, Дала мукъалахь, кхочур ву. На этой неделе постараюсь приехать. ХӀун мичахь дуй? ХӀара со волу меттиг, хӀара сквер шахматистов ю-кх хӀара. Шахматный сквер ю-кх хӀара. ХӀоллехь вот гуш ерг, вот это вот Гранд парк ю, гуш ерг. Дела реза хуьлда, Сулейман. Так, Дела реза хуьлда. Вот это вот Гранд парк. Через дорогу от Гранд парка здесь вот этот сквер. Очень красивый. Ва алайкум ассалам. Ва алайкум ассалам. Дела реза хуьлда шуна. Дика ду тӀаккха. Дала мукъалахь, тиша сарахь тӀаккха эфире вер ву со, Дала мукъалахь. Айса, ты чем занимался в начале 2000-х? Я 2000-х, с сентября 2000-го, до сентября 2000-го был дома, в посёлке Новый Алды. С сентября 2000-го по сентябрь 2001 года в поисках работы. Выехал из республики. В течение года жил в Ингушетии, работали вместе с другом, там на стройках работали. Вот. Не беженцем уехал, а именно в поисках работы поехал. Был подсобником у своего друга Мусаева Хампаша из села Старая Сунжа. Потом там попытались открыть автомагазин в Карабулаке, потом прокат кассет, потом за компьютерные игры. А в сентябре 2001-го приехал домой повидать родителей. И тут попался так, что тут попался так, что меня на работу, оказывается, пригласили. И я с сентября 2001 года начал работать в комитете по делам молодёжи здесь. Так, собар де, а Южной Корее ца бара цо. Так. Дела реза хуьлда, Хайдар, Дела реза хуьлда. Иса, я нахожусь далеко в Южной Корее, но слежу за твоим выступлением, Дагмара. Южная Корея. Дела, война, вот эти. Интересно. Очень хотелось бы связаться. Суна в разных частях света, в разных странах мира Ӏаш болу нахаца гергарло чӀогӀа интересно дара суна. Малайзехь нах бойзу суна, Америкехь бойзу, Сингапурехь вара цхьа кӀант, нагахь санна цигара дӀа ца ваханехь. ТӀаккха Японехь ву ша аьлла, цхьа накъост связе ваьллера соьца ткъа масийтта шо хьалха, но я больше не смог с ним связаться. Но было бы очень интересно. Ва алейкум ассалам, хотим видеть тебя каждый день. Просто рассказывай каждый свой шаг, будет намного приятнее, чем некоторые провокаторы тут сидящие. Дагмара, забери меня в Корею, ба. Так. Дела реза хуьлда, Дела охрана. Со ларвахьан уьш со. Так. Дика ду. Дела реза хуьлда шуна тӀаккха. Дала мукъалахь сарахь. По вечерам дела, иштта сайн йиш хилча буду стараться просто выходить в эфир. Хьайда доггар дийца хӀума дац, а. У меня брат в Китае. Шейх Мансур, Китайехь-м шорта нах бойзу вайн, бакъдерг дийцича, цигахь шорта нохчий бу. Китайехь Ӏаш масийтта шарахь номер один джиу-джитсу вари иза. Китайский соревнованеш по джиу-джитсу выигрывать е цхьа кӀант ву цигахь Ӏаш. ТӀаккха китайский цхьа киношкахь сниматься деш кӀентий бу цигахь. ХӀинца бакъдерг дийцича, тӀаьхьарчу хенахь связь ца хилла тхан. Шайн Ӏаш, шайн гӀуллакх деш бу. Так, если что нужно будет касательно Кореи, без проблем, что смогу. Дела, Дагмар, связи я, напиши мне в этом, в Инстаграме. Инстаграм хьан елахь нагахь санна. Даймохк онлайн аьлла страница ю хьуна цигахь, на английском, конечно. Даймохк и нижнее подчёркивание онлайн. И язъе иштта хилийта страница ю хьуна. Цигахь язъе, есть ещё рабочий аккаунт isa.patriot. Рабочий ма яцара, иштта основной лелош. Цу тӀехь просто дукха ю сообщенеш эзарнашкахь. А Даймохк онлайн Инстаграм чохь язйича, хир яра. Интересно. Так, ассаламу алейкум из мэрии Грозного, Теперки. Ва алейкум ассалам, мэрия Грозного. Это со дӀакхочуш. Так. Иса, везде у тебя друзья, везде ты был, но ты точно не был в Рошни, чего приезжаешь, шашлык замутил. Рошни чохь хилла со. Рошни чохь хилла со. Ну, чӀогӀа хаза меттиг ю бакъала. С удовольствием приеду. Леча, Дадаш. С удовольствием приеду, Дала мукъ лахь. Шашлык дело серьёзное и дело хорошее. Так. Париже ва пока это бац. На 3 года виза яра сан, хӀокху шарахь и виза дӀайийла сан. Дела реза хуьлда шу, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Никъ хи тӀехь хилла хьо. Цигахь ца хилла со, и хӀун ду ца хаьа суна. Никъ хи тӀехь бохург хӀун ду ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. Дела реза хуьлда шуна. Рошни чу а вогӀур ву, Дала мукъ лахь. ДӀакхойкхуш стаг валахь. Махкитах, Делахь, бакъдерг хӀунда ца олу, шозза-кхузза хилла со махка тӀехь, тезетахь хилла-кх со, кхин иштта гина ма яц суна махка тӀехь чӀогӀа, природа хаза ма ю цигахь, Ӏалам чӀогӀа хаза ду цигахь. Делера маршалла хуьлда, Делера маршалла хуьлда. Хамзат Джабраилов, ва алайкум ассалам. Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха хӀинца со цкъачунна балха дӀавоьду. Уже иштта долуш Дала балха дӀавоьду. ТӀаккха Дала мукъ лахь связи долуш хӀума дийр ду-кх вай. Дала аьтту бойла шу. Шу нагахь санна иштта цхьа хӀума ала, хатта а гӀерташ хилча, информаци яийта, цхьа хӀума тӀаьхьадовла дезаш хилча, Ростове бай, Рамзан. Дела реза хуьлда. Даймохк онлайн аьлла. Иза ю шуна страница социал чохь гайта а гойту шуна. Нагахь санна и гур елахь хӀинца. Нагахь санна и гур елахь. Так. Вот, я не знаю, видно, нет? Не, не видно. Гур яц. В общем, ас гойтур ю шуна, ссылка юьтур ю шуна. Губкинский мичахь ду те? Хьамзат, комментариях язъеш вопрос шайн. Комментариях язъеш, дика дуй? Со балха ван веза, я сейчас отключусь. Дала аьтту бойла шу. Север. Да, точно. А? Ара волу со, Ӏадика йойла шу, Дала аьтту бойла. Сарахь Дала мукъ лахь связи вер ву со. Так, мы ждём тебя на Верхней Гатаяме, ты тут точно не был. Дика ду.